Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah, nafa'ana bihi wa bi ulumih. Laisal bayanu, qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, laisal bayanu, tidaklah jelas, tidaklah jelas itu, kathratal kalami, pada banyak bicara, banyak penjelas, banyak keterangan. Artinya, dengan inya banyak pandir, lalu napa nang dipandirnya itu jadi jelas banar jar sidin menjelasakan jar. Jelas banar guru tu menjelasakan. Napa sabuting hadis saja menjelasakan bajam-jam. Padahal nang dipandir tu bisa haja orang nang belucu-lucu haja. Ada bekisah lalau ke sana kemari, bisa haja sabuting hadis saja ceramah tu. 2-3 jam ceramahnya, sabuting hadis saja dikupas. Tapi lalau. Mana bekisah-kisah ke mana-mana. Lucu-lucunya, bekisahnya, napa-napanya. Jadi bukan itu nang dimaksud Nabi. Walakin, tetapi bayan itu faslun fima yuhibbullaha, fima pada sesuatu, yuhibbullahu wa rasuluh. Tetapi bayan itu, tetapi yang disebut bayan itu adalah faslun, perkataan ringkas, perkataan yang ringkas saja, tapi di dalam, lihat arti faslun itu, lihat di bawahnya, faslun itu qaulun qati'un, perkataan yang memutuskan, memutuskan, perkataan yang memutuskan pendapat-pendapat musuh, fasilun, yang memisah, bainal haqqi wal batil, antara kebenaran dan kebatilan. Nah, itu tafsir pada faslun itu. Perkataan yang memutus, yang memisah antara kebenaran dan kebatilan. Nah, itu di bawah. Ringkas saja anunya tuh, ringkas sekali, ringkas saja pandir, tapi ringkas pandirnya tuh manatak lawan di urang. Urang kada lagi mengarasi. Sekali sebatik aja sidin tuh bepandir aja. Sebatik aja bepandir. Tapi urang ranaian berataan. Nah, gitu. Itu pasal itu. Itu Rasulullah diberi ini, Rasulullah diberi itu. Mun kita urang awam ni urangnya haja kawa itu. Pandir tu ringkas, tapi mengalahkan daripada pemandiran-pemandiran urang. Dan bujur amun sidin tu, bujur. Walaisal ayyu, dan tidaklah gagap, ayyal lisani, gagap pada lidah. Gagap. Gagap pada Allah. Ikam kada susuhan ceramah, tampil, lalu nang gagap ai. Gagap, gugup. Gugup di hati andaknya, gagap di lidah. Sudah bingung nang diceramahakan apa. Ada satu kisah jembatan bakubung, gitu. Timbul tak ke mana-mana kisahnya. Tidaklah gagap itu Ayyal lisan, gagap pada lidah. Walakin, tetapi, qillatul ma'rifati bil haq, sedikit pengenalan dengan kebenaran. Sedikit mengenal kebenaran, sedikit ilmu, lalu begitu tampil di masyarakat, waktu ceramah menyampaikan itu, hilang, buyar. Jaka ilmu tu melaut ikam, biar nang kada harat ceramah, tapi bujur-bujur alim, apa nang ikam sampaiakan diterima masyarakat aja. Itu sebenarnya. Karena kita ni kada, karena kita kada beilmu atau kurang ilmu, begitu kita tampil di masyarakat, timbul jadi gagap. Bingung napa nang disampaiakan. Tapi amun urang dasar latihannya ada, latihannya ada, latihan ceramahnya ada, biar kada beilmu ha, tapi karena latihannya ada, ada kada alim, cuma aja memang latihan, hilang gagapnya. Tapi kalau bujur-bujur alim, sebenarnya urang-urang tu alim, urang-urang alim tu kada pernah, urang alim nang bujur-bujur alim tu di hati tu nah, dasar banyak ilmu, itu kada pernah latihan ceramah, kada pernah latihan pidato, kadada ijazahnya, kadada nang jurusan dakwahnya, kadada. Nang urang nang anu tu biar nang santai aja. Disasah urang aja tu. Kuitan guru tu, kita kuitan guru kita di Gampa tu, sidin. Belajaran tu sampai keluar-luar rumah, bamik kada. Sesubuhan tu habis subuh Jumahat tu. Bila takana bangun tu, subuh Jumahat tu aku umpat ke seberang tu, seberang sungai tu. Umpat mendengarakan, duduk di pelatar ngaran terlambat. Paham kada? Bila duduk di pelatar, tapi mendangar kada suara sidin. Tapi nang ngaran sidin urang alim besar, ada haja nang taulih. Paribasanya tu kisah urang tu kada paham kada, tapi bila bulik ka rumah, ada haja taulih ujar urang. Nah. Ayah Guru Sukur pangasuh Darussalam tu, sidin belajaran tu kada kaya diaku ni pang. Fatihah, baca. Hadis tu kada beartian, baca tarus, baca. Bearti kada. Tapi nang murid-murid sidin alim, bulik. Nah, karena ianya tu talaki, kita maambil langsung dari guru sidin, dari guru sidin. Takuni urang, apa pian ya hanya melajari kada beartian hadis nih. Kutubus Sittah tamat tu, Bukhari, Muslim, Abi Daud, Tirmizi, Nasai, Ibnu Majah, tamat. Sidin belajaran di rumah sidin tah. Napa piannya? Kada berarti kada, tapi sidin membacaakan. Nah, saja sidin, aku jua belajar lawan guruku kaya itu jua. Nah, lawan Guru Anang Sya'rani, Guru Anang Sya'rani dan guru sidin di Makkah kaya itu jua, sampai ka Rasulullah. Kada beartian kala. Ucapan Nabi kan ini kala, bearti lah. Kalau Nabi maarti jua kaya diaku nih. Nah, kada, Nabi kada beartian jua. Nah, itu. Jadi pancaran nurnya itu tu pang tuh, nang ianya tuh. Dari guru ka guru, guru ka guru sampai ka Rasulullah. Itu berkah. Lalu alim, murid-murid sidin tu alim nang bujur-bujur mulazamah lawan sidin, mangaji lawan sidin nang kada beartian deh. Tapi Bukhari tamat, Muslim, Abi Daud, Tirmizi. Ya, mun mudahan diberi Allah umur, kita ada niat di pesantren ini kita membaca Kutubus Sittah tu. Artinya baca diartii pang. Baca diartii kena. Jadi habis subuh, habis maghrib, habis kelima waktunya barang ai. Kalau sehari selambar membaca, berarti kalau sekali membaca tu selambar, berarti lima waktunya lima lambar. Ya Allah. Nah. Ambil berkah. Alim mun tak bujur membaca tu ikam. Alim. Tapi kita tamatakan nang halus ni dulu. Tamatakan nang halus-halus dulu. Amun langsung kitab nang ganal, ini parak tamat sudah nah, alhamdulillah. Kaina Jami'us Shaghir dibaca hari-hari. Jami'us Shaghir hari-hari, pagi sore kita baca. Ya Allah, la ilaha illallah. Mun kitab tu tamat, berkahnya pasti ada. Karena setiap tamat kitab tu ada doa daripada musannif tu, pasti ada doa. Nang urang nang manamatakan kitab sidin tu. Itu maka musannif ni urang nang disayangi Allah Ta'ala. Belum kita tahu. Kita tahu. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، ليس الجهاد، bukanlah jihad yang sebenarnya, أن يضرب الرجل، bahwa memukulkan seseorang, بسيفه، dengan pedangnya, في سبيل الله، di jalan Allah. إنما الجهاد، hanya saja jihad yang sebenarnya itu, من عال والديه، urang nang menanggung kedua orang tuanya, maurusi kedua orang tuanya, menanggung ti pang, merawat, menggaduh lawan kuitan nang sudah uyuh. Tapi kadang-kadang kuitan ni kada mau pang. Kada mau umpat kita anak ni. Sidin handak bagana di rumah sidin surang aja. Padahal jaka mau tu pahalanya tu luar biasa tu. Itu nang sebujur-bujur jihad. Kita menggaduh kedua orang tua. وعال ولده، dan menanggung anaknya. فهو في جهاد، maka dia pada jihad yang sebenarnya. Menggaduh anak tu jihad. Menggaduh anak tu jihad. Kadang-kadang dari anak ni kita diuji Tuhan. Anak lah kada maasi lawan kita. Anak lah wani lawan kita. Tu Allah mauji, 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 mauji kita liwat anak. Kaya apapun nakalnya anak, jangan sampai tasumpahi inya. Gila ikam ni. Mun anak jadi gila, siapa nang rugi? Siapa nang rugi? Kita jua lah. Mun masalah managur, kada jadi masalah. Tapi nang penting hati jangan sampai kasal sampai hati, sampai ke hati-hati kasal. Apalagi mendoakan nang kada baik lawan anak. Mudahan ikam kada pintar, mudahan ikam kada anu. Akibatnya kuitan jua nang manyandangnya. Sanakal-nakalnya anak, jangan sampai keluar sumpah. Apalagi kutukan. Karena kita jua nang rugi. ومن عال نفسه فكفها عن الناس فهو في جهاد. Barang siapa menanggung dirinya, فكفها، maka dia tahan akan dirinya, عن الناس، daripada meminta-minta lawan manusia. Itu maksudnya, عن الناس. Inya menanggung dirinya seorang, kaya apa haja deritanya disandangnya seorang. Nang penting inya kada meminta-minta lawan orang. Orang seperti itu, فهو في جهاد، maka dia pada jihad yang sesungguhnya. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، ليس المؤمن، bukanlah orang beriman, بالذي يشبع، dengan orang yang kenyang, wa jaruhu, sedangkan tetangganya, jai'un, kelaparan, ila jambihi, di sampingnya. Sedangkan tetangganya kelaparan, ila jambi, sampai ke lambung-lambungnya. Ila jambi, sampai ke lambungnya. Kelaparan liwar. Saurang mah kakanyangan. Sampai tasandar-sandar, tahujur-hujur batis kakanyangan mariga. Tetangga sampai ke lambung-lambung kelaparan. Ila jambi, sampai ke lambungnya kelaparan. Artinya liwar kelaparannya. Kan Islam ni mendidik kita untuk apa? Untuk aktif dalam merasakan penderitaan sesama. Jadi kaya musibah di Barabai, di Hulu Sungai Tengah, di mun nang apa? Mun nang napa nang bisa kita bantu, bantulah. Napa nang kawa kita bantu untuk mengurangi penderitaan mereka, kita bantu. Ini banjir surut ja sudah. Tapi imbah banjir ini nah, harta habis, kada kawa menyelamatakan apa-apa, buhannya salamat tu gin syukur sudah. Samuaan habisan, ya Allah. Jadi nang imbah banjir nang ini, imbah banjir nang ini nang perlu banar kita perhatiakan. Laisal miskin alladzi yatufu 'alan nas tarudduhul luqmah wal luqmatan wat tamrat wat tamratan, walakinnal miskin alladzi la yajidu ghinan yughnih wa la yuftanu lahu wa yutasaddaqu alaihi wa la yaqumu fa yas'alun nasa. Laisal miskinu, tidaklah orang miskin, alladzi yatufu 'alan nas, yang berkeliling-keliling atas manusia, tarudduhul luqmatu, menolak akan dia oleh satu suap, wal luqmatani, dan dua suap, wat tamratu, satu tamar, wat tamratani, dua tamar. Jadi bukan miskin yang sebenarnya tu nang mengemis di hadapan, mengatuk-ngatuk rumah urang. Tok, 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 tok. Beri urang sebigi tamar, tertolak, artinya bejalan beugah inya. Taruddu artinya menolak tu maksudnya beugah inya. Kena ketuk pulang, beri urang dua biji tamar, beugah inya. Itu nang ngaran tarudduhul luqmah tu ngarannya. Menolak akan dia, artinya membuat inya beugah, bejauh oleh satu suapan, dua suapan, satu biji tamar atau dua biji tamar. Itu bukan miskin yang sebenarnya, jar Nabi. Bisa haja urang tu minta-minta karena keadaan terdesak teh. Inya kadada anunya. Dasar kadada nang dimakannya, lalu akhirnya dia siapa nang kawa. Bisa haja urang tu imbah dapat nang sadua biji tamarnya ampih mangatuk rumah urang kada diliritnya. Nang panting inya kawa bertahan hidup. Itu kada miskin nang sebenarnya, jar Nabi. Bahkan bisa haja inya untuk bertahan hidup tu jadi wajib inya mangatuk rumah urang minta makanan. Walakinnal miskina, tetapi miskin yang sesungguhnya, alladzi la yajidu ghinan yughnih, seseorang yang tidak mendapati kesugihan, yughnih, yang menyugihakan akan dia. Ini di Jawa banyak nih, nih. Nang jadi pengemis nih, pada sugih urangnya. Pada baharta, tapi inya miskin, jar Nabi. Nangapa? Inya jadi anu, jadi gawiannya sudah. Gawiannya sudah. Padahal berumah sudah di kampung. Tulak ke Jakarta. Mengemis. Padahal tabungan puluhan juta di bank. Kada mau sugihnya. Nah, ini miskin nang sabujur-bujurnya nini nang dicela nang ini nih. Wala yuftanu lahu, dan tidak diberi kecerdasan bagi dia. Fayutasaddaqu alaih, Maka diberi sedekah atas dia. Udah membungul orangnya, gawian lain kada beisi lain pada beinta-inta aja. Wala yaqumu, dan dia tidak berdiri, maksudnya kada bekerja. Wala yaqumu, dan inya kada bekerja, kada berusaha. Fayas'alun nasa, maka dia meminta-minta akan manusia. Itu pang. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس أحد من أمتي يعول ثلاث بنات أو ثلاث أخوات فيحسن إليهن إلا كن له سترا من النار. ليس أحد, tidaklah seseorang dari umatku, يعول, menanggung, ثلاث بنات, tiga urang anak bini-bini, أو ثلاث أخوات, atau tiga urang saudari bini-bini. فيحسن إليهن, maka dia berbuat baik kepada mereka, dibimbingnya, dilajarinya, diungkusinya. Anak bini-bini itu, atau kada bisa anak bini-bini, dangsanak bini-bini digaduh, diungkusi, dibiayai, diarahkan kepada kebenaran. إلا كن له سترا من النار, melainkan كن, adalah mereka tiga urang anak bini-bini tadi atau tiga dangsanak bini-bini tadi itu, له, bagi dia, سترا من النار, ada penutup daripada api neraka, maksudnya pelindung dari api neraka. سترا من النار, pelindung daripada api neraka. والله أعلم. الفاتحة.